Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче лифтсӑр пурӑнма меллӗ мар. Анчах та вӗсем чылай ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн кивелеҫҫӗ, ҫӗмӗрлеҫҫӗ. Кун пек чухне ҫуртра пурӑнакансене тӗп юсав ӗҫӗсем ирттермелли программа пулӑшать. Шупашкарти Ахазов урамӗнчи пиллӗкмӗш ҫуртра лифт халиччен пулнӑ-ха. Анчах самай кивӗскер час-часах ҫӗмӗрӗлме пуҫланӑ. Малашне ҫуртра пурӑнакансем ҫӗнӗ йышши лифтпа ярӑнӗҫ. Вӗсем питӗ меллӗ те ҫутӑ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗп юсав ӗҫӗсем ирттермелли программа пулӑшнипе кунта тӑватӑ ҫӗнӗ йышши лифт вырнаҫтарнӑ. Кӑҫал республикӑри кивӗ лифтсене юсама тата улӑштарма 246 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Пӗтӗмӗшле илес пулсассӑн кӑҫал ултӑ 500 ҫемье хӑйсен савӑнӑҫне тупаҫ. Пӗтӗмӗшле ҫын ҫине хурсассӑн 19507 ҫын хӑйсен савӑнӑҫне тупма пултарать. Юсав ӗҫӗсем пуҫланӑ. Манӑн нимле иккӗленӳ те ҫук, ҫак юсав ӗҫӗсем чарӑнса ларас пирки. Мӗнле графикпа пӑхнӑ, пӗтӗмӗшле укҫа-тенкӗ ӗҫре, ӑҫта коммуникаци улӑштараҫҫӗ, ӑҫта лифт улӑштараҫҫӗ, ӑҫта сӑрлаҫ, подъездре та хитререх пулать, дворсенче те хитререх пулать. Ҫавна май хӑйсен ҫынсен те ҫак ӗҫсене явӑҫса хӑйсене валли тирпей-илем кӳрессине, хитрелӗх кӳрессине хутшӑнса пӗтӗмӗшле ӗҫлесен ӗҫсем тата хӑвӑртрах пулаҫҫӗ тесе каласшӑн эп. Ахазов урамӗнчи пиллӗкмӗш ҫуртра пурӑнакансем пӗр тӑваткал метрта тӗп юсав ӗҫӗсем ирттермешкӗн уйӑхсерен пилӗк тенкӗ те 50 пус тӳлеҫҫӗ. Ыттине тӗп юсав фончӗ хушать. Ҫак лифтсене улӑштарма пурӗ 4 миллион та 450 пин тенкӗ тӑкакланӑ. Шупашкарти лифтсен пысӑк пайне 30 ҫул каяллах вырнаҫтарнӑ. Вӗсене юсамалли е улӑштармалли вӑхӑт ҫитрӗ. 2014 2015 ҫулсенче тӗп хулари 21 лифта улӑштарма палӑртнӑ. Мӗнпур ӗҫе ҫӗртме уйӑхӗнче туса пӗтерӗҫ.